Hai guys, welcome back to channel. Di video kali ini aku bakal spesial lagi. Ada dua yang agak jumbo gitu, sedang ya. Yang pertama ini bolu. Aku beli di Reski Sarah, Accessories Collection and Fashion. Ini yang kedua ada burger. Ini lebih soft dan slow. Sama aku beli di Resto juga. Ini buka dulu. Baunya enak. Wow, yes guys. Baunya kayak permanen gitu kan. Tuh burger kan. Ini slow guys. Nah, lumayan ya. Oke, yang kedua bolu. Kita buka bolunya ya. Kayak keras gitu kan. Hampir mirip harumnya kayak si ini. Kotor, nggak tahu kenapa ini, padahal aku baru ya. Langsung aku beli. Soft, lebih soft yang ini, lembut ini, slow ini, kayak keras. Tuh, nggak tahu, nggak terlalu slow juga. Nah, satu. Jangan agak slow ini. Wow, aku suka banget sih slow pulse. Oke guys, sekian dari video aku. Jangan lupa like video ini dan subscribe channel aku, pencet loncengnya dan komen. Aku beli sushi unicorn atau push yang mana yang bagus. Dan bye guys. Oh iya, oke guys, aku mengucapkan mohon maaf lahir dan batin. Kalau kalian ada salah sama aku maafin. Kalau aku bersama sama kalian, ya kalian juga harus maafin kesalahan aku ya. Sekali lagi, mohon maaf lahir dan batin. Selamat menunaikan lebaran. Bye bye.